إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir nou, "Al-mahiru bil Qur'an", selwi ki enn exper dan lektir Qur'an. Savedir, enn personn ki lir Qur'an korekteman, avek bann lalwa tajwid e avek enn zoli lir, biensir, pou ki li finn konn lir Qur'an korekteman avek bann lalwa. Li pa'nn vinn koumsa mem sa. Li'nn bizin aprann, fer sakrifis, fer zefor, kontign al bann leson. Li pa'nn koumanse, answit li finn abandone. Se sa fri de so devosion e so pasians dan aprann lir Qur'an. Se de la ki li vinn enn exper dan lalektir Qur'an. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone pou enn selwi, enn qari ki lir Qur'an bien, enn parmi bann rekonpans, enn parmi bann loner ki Rabbul Alamin finn rezerve pou li. Kouma? Le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir nou, "Ma'a safaratil kiramil barara", li pou ansam avek bann ekrivin, mesaze nob e obeisan. A ki bann li pe fer referans? A bann anz. Subhanallah. Enn parmi bann loner, enn parmi bann rekonpans ki Rabbul Alamin finn rezerve pou enn selwi ki lir Qur'an korekteman avek bann lalwa tajwid. Answit, le Mesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam, li kontign hadith la, li dir, "Walladhi yaqra'ul Qur'an wa yatata'ta'u fihi wa huwa alayhi shaq." E selwi ki lir Qur'an avek difikilte, sa deziem group dan hadith la, premie group, selwi ki lir li korekteman, li enn exper. Deziem group, li pe lir li, wi, me selman li pe gagn difikilte. Li finn al pran leson, li'nn koumans al aprann lir Qur'an, li'nn aprann ki alif fatha a, ba fatha ba, me dan kelke moman, kelke minit apre, kan demann li alif fatha kouma fer, ba fatha kouma fer, li dir ou, li dir bi. Li'nn fini bliye. Oubien kan li pe pran sa Qur'an la, li pe lir, li pe gagn enn bann difikilte. Premie la, li lir li bien, korekteman. Li enn qari. Isi pe gagn difikilte, lalang pe maye, pe begeye, pe tatone. E, eski nou krwar ena rekonpans pou sa group dimoun la, sannla la? Premie la, li'nn fer bel zefor, li lir Qur'an korekteman, zot tou kontan al ekout li kan li pe lir. Me sannla la, li pe maye, ena rekonpans pou li? Nou ekoute ansam ki le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir lor sa group dimoun la. Li dir, "Lahu ajran." Li gagn doub rekonpans. Subhanallah. Li gagn doub rekonpans. Kisannla? Selwi kan pe lir, li pe begeye, li pe tatone, li pe gagn difikilte. Li manz sa premie la dan sa hadith la. Subhanallah. Ser frer e ser ser an Islam, se enn hadith extraordiner. Se enn hadith ki li motiv, li ankouraz enn mizilman, ki li swa enn misie ou enn madam, pou ki li al aprann Qur'an. Li pa akseptab enn mizilman, li dir li pa konn lir Qur'an. E ki de nos jours, dan nou pei ki nou pe reste, sa kantite fasilite ki ena la, mo dir mo pa konn lir Qur'an, non, li pa akseptab. Me ki mo bizin dir? Mo bizin dir mo pa anvi konn lir Qur'an. Sa ki mo bizin dir. Sa vre fraz ki mo bizin prononse. Parski pa mank bann leson, pa mank bann fasilite. Mo ena bann kour ki ena lor YouTube, ena bann kour online. Dan masjid, ena bann frer ki donn leson. Bann ser, si ou le pran leson Qur'an, ena bann ser ki donn leson. E sa bann leson la ladan, laplipar gratis. Leson la gratis, ena plizier, mo ena lanbara di swa. Mo pa al aprann, be, mo pa dir mo pa konn lir, mo bizin dir mo pa oule konn lir Koran. Me selman, kan nou get li enn lot fason, inn ariv 25 an, 30 an, 40 an, 50 an, avek tou bann fasilite ki ena dan nou pei pou lir Koran, mo pankor konn lir Koran e Ramadan devan laport. Dan Ramadan, si mo pa koumans aprann lir Koran, pa defann, si enn dimoun inn gagn lagidans aster la, enn lot kiksoz, linn konn verite la, enn lot kiksoz. Me dan Ramadan, mo pa koumans aprann la. Dan Ramadan, mo koumans akerir, mo ramase, lir, lir, resite, resite, mo ale, mo ramas bann rekonpans avek lektir Koran. Mo ariv 25, 30 an, 40 an, 50 an, 60 an, mo pa'nn fer zefor pou aprann lir Koran, be ar ki figir mo prezant devan Allah? Parski mo ena tou fasilite. Me selman mo konn lir angle, mo konn lir franse, mo konn lir ourdou, mo konn lir arab, mo konn bann espagnol, mo konn tou. Me pourtan, mo pa ne dan Lafrans, mo konn koz an franse, mo pa ne Langleter, mo konn koz angle. Inn vinn koumsa mem sa? Non, inn aprann. E kan pou al aprann angle, franse, bizin peye. Pou aprann sipa espagnol, bizin peye. Isi la gratis. Kapav akoz samem ki mo pa ale aprann, parski li gratis. Oubien, atansion ki Allah pa oule mo konn lir so parol. Ya Rab. Oubien, atansion, Allah pa oule mo lir sa Koran la. Li grav, bann frer. Li grav. Sa hadith la bizin enn motivasion aster la, hein. Kan mo pe tann sa, pa res pa kone, bizin kone aster. Lor premie atanp pa pou kone sa. Mo kontign vini, mo asize, pou ena erer, janab la pou korize. Pou ena erer, li pou res korize, korize, korize. Enn sesion, de sesion, ya alim, ya alim, ya alim. Avek sa pasians la, se de la ki mo pou konn lir Koran korekteman. Bann frer e bann ser, selwi ki pe ekout sa hadith la, sa leson la la, atansion, mo al krwar mo figir ladan. Kan? Sipa dan maktab, mo ti koumans maktab, apre mo'nn arete, mo'nn Qul Allahu Ahad, Falak, Nas, mo'nn koumans Tahajjud, mo'nn arete. Alor, aster la, kan mo pe lir, mo pe gagn sa rekonpans la. Non, pa li sa. Sa neglizans ki mo'nn fer. Isi pe fer referans a enn selwi ki pe fek koumans lir. Ena defwa, li vre, kan nou pou koumans lir, Shaitan, mo lennmi asarne, li la, li pa pou oule mo lir liv Allah. Li pa pou dakor, li pou malad. Li pou fer tou pou dekouraz mwa. Me mwa ki mo fer? Mo met sa hadith la devan kom mo motivasion, mo pou kone mwa. Ena doub rekonpans mwa. Mo pe maye, pa fer nanye. Pli devan mo pou resi kone, inshallah. Ena defwa, mem sa, kan nou al pran leson, bann frer ki vinn pran leson, bann ser ki vinn pran leson, kan mo pe fer bann erer, mo pe begeye, li kapav inn fini de, trwa mwa avan mwa, li konn enn tigit plis, mwa mo pe fer bann erer, e tou swit la, hay dek, hay dek, gete, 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 zot koumans fer boufon, enn bann si, enn bann tou. Ena sa, nou konsey sa bann frer, bann ser ki fer koumsa la, per Allah. Atansion, atraver twa, to pe dekouraz to frer, to ser, pou aprann konsernan parol Allah. E rapel ki to ti koumsa enn lepok. To pa siperyer ki li avek to 3, 4 mwa. E pa riy to prosin. Kan li pe aprann lir Koran, atansion sa boufon ki to pe fer, to pe tir-tir li dan la, dan bann zour avenir, Allah fer twa met fos dan. Pran prekosion. Donk, ser frer e ser ser an Islam, pa dir mo pa konn lir Koran. Ninport kan mo pe koumans aprann, arive mo dekouraze, Shaitan pe zwe avek mwa, li pe fatig mwa, li pe vinn dekouraz mwa, mazinn sa hadith la. Selwi ki pe lir avek difikilte ena doub rekonpans. Tini ferm, kontign peze ale. Inshallah, azordi ou pe aprann avek difikilte, pran pasians, tini ferm, kontign al ou bann kour, ou bann leson, dan bann zour avenir, Rabbul Alamin, ou pou trouve avek ou sinserite, ou zefor, se ou ki pou koumans donn ou prosin leson, inshallah, dan bann zour ki vini. Jazakumullahu khaira, wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.